Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер и тебе вітаю, Серджук. Добрый вечер, Иван. Як вы ведаеце, што вясна, калі ўсё абуджаецца і прырода, гэта самы час правядзення усялякіх мерапрыемстваў, святаў, фестываляў. І сёння у нас пойдзе размова пра адно з такіх святаў, якое адбудзецца ў вёсцы Заронава. Яно будзе вельмі цікавым сёння, таму мы больш падрабязна пра яго распавядзем. Заставайцеся з намі. Зараз навіны. Так, поговорим про тое, што пісалі ў інтэрнэце. Учора Віцебск адзначыў адразу некалькі святаў. Мало таго, што была нядзеля, так яшчэ супалі Вялікдзень і Дзень працы. Ля Воскресенскай царквы, напрыклад, адбыўся святочны канцэрт. Прайшлі гульні, конкурсы, віктарыны, ўсё, як ты любіш, Сяржук. Такім чынам было вырашана адзначыць адразу ўсе падзеі ў адным месцы. Ну, а як ты адзначаў? У вёсцы. Поехал до бабули. Шашлыкі. До бабули. Ну, амаль што. Амаль што. Ну, гэта нават было самае папулярнае. З бярозавікам, то бок з бярозавым сокам. Цудоўна. Як паведамляюць віцебскія весці, трое пісьменнікаў атрымалі абласную літаратурную прэмію імя Петруся Броўкі. За 2015 год узнагароджаны трое членаў абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі: Маіна Бабарыка, Віктар Улюценка і Кацярына Сосна. Віншуем усіх, і асабліва Маіну Максімовну, так, таму што гэта ветэран нашай студыі, і нам вельмі прыемна павіншаваць нашу калегу. Конечно, віншуем. У інтэрнэце з'явілася відэа, якое без дадатковых тлумачэнняў можна расцаніць як смелы і безразважны ўчынак. Нейкі малады чалавек падняўся пад дах летняга амфітэатра. Апошнім часам увогуле стала модна падымацца, залазіць куды-небудзь вышэй. Але трэба сказаць, што гэты чалавек пад дахам работнік амфітэатра. Карыстальнікі ў інтэрнэце панікавалі дарма, таму што ў амфітэатры зараз ідзе падрыхтоўка да канцэртнага сезона. І гэта рэпеціруе тое, што будзе рабіць Філіп Кіркоров, здаецца мне. Гэта яго новае шоу. Яго новае шоу. Я вышэй за ўсіх. Ну, а тым часам у сетцы расце колькасць удзельнікаў акцыі «Мяняем фотаздымкі на тэлевізар». Гэтую акцыю тэлеканал «Віцебск» абвесціў сумесна з радыё «Віцебск». Штодня да нас далучаюцца новыя удзельнікі. 5 мая адбудзецца першы розыгрыш, другі розыгрыш будзе 7 мая. Каб далучыцца да гэтай акцыі, трэба атрымаць у нас спецыяльныя стыкеры. Прыходзьце на Камуністычную 8. Трэба наклеіць іх куды-небудзь, сфотаграфаваць і размясціць у кантакце або ў інстаграме з хэштэгамі ТВ Віцебск або Радыё Віцебск. Усе падрабязнасці акцыі можна знайсці ў сацыяльных сетках. Вось так выглядае наш стыкер. Вось з навінамі ўсё? Добра. Ну, пра мерапрыемства, якое адбудзецца ў Заронава, мы распавядзем больш падрабязна пазней, а спачатку, як заўжды, афіша. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». Дом кино представляет комедию «Ловушка для привидения». После встречи с очаровательным упитанным привидением Хьюго жизнь 11-летнего Тома изменится самым удивительным образом. Ему придется проявить настоящую храбрость и на пару с охотницей за привидениями Хэтти помочь Хьюго вернуться домой. Героям предстоит пройти через массу препятствий и победить древний дух льда, грозящий повергнуть весь город в вечную мерзлоту. Начало показов в 10:40, 12:40, 14:40 и 18:30. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку белорусского театра «Лялька» «Нам 30 год». Посетители могут познакомиться с разнообразными по стилистическим решениям декорациями и куклами из таких популярных спектаклей, как «Чароўная зброя Кэнзо», «Загубленная душа або покарание грешника», «Хлопчик Зорка» и других, а также увидеть вблизи реконструкцию Могилевского театра Батлейки XIX века, сделанного художником Александром Сидоровым. Выставка открыта с 10:00. В музыкальной гостиной проходит совместная художественная выставка Софьи Кенталь и Ирины Андреевой «Внутренний диалог». Художницы представят работы в жанрах графики и абстрактной живописи, перекликающиеся между собой идеей, насыщенностью цветовой палитры и многогранностью образов. Начало выставки в 10:00. Кинотеатр «Мир» представляет фильм-катастрофу Николая Лебедева «Экипаж». В аэропорту, где приземлился гражданский самолет с пассажирами на борту, происходит землетрясение. Извергается огненная лава, земля уходит из-под ног, и пассажиров охватывает паника. И только слаженная работа экипажа летчиков может спасти сотни жизней и поднять в воздух поврежденный самолет. Начало показов в 12:20, 14:50, 16:40, 18:50 и 21:10.
Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет пластично-драматичную фантастику «Бездань» по одноактной пьесе Рэя Брэдбери «Чикагская бездна». Режиссер постановки Павел Адамчиков успешно замещает диалоги героев пластикой и современной хореографией, рассказывая историю об обществе без будущего, потерявшего память о прошлой жизни. Начало спектакля в 19:00. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». Вось як заўжды у нас цікавыя мерапрыемствы адбываюцца ў горадзе, але мы вяртаемся да вёскі Заронова і не толькі, і пазнаёмім зараз вас з нашымі госцямі. Гэта Ольга Бялінская, настаўніца пачатковых класаў сярэдняй школы нумар 35 горада Віцебска. Добрый вечар. Здравствуйте. І Людмила Константиновна Нікіціна, якая у нас ужо госці, і не паварочваецца язык нават назваць, таму што можна ўжо пропуск даваць на тэлестудыю. Всё, гэта кіраўнік музея гісторыі Заронаўскага краю. Добрый вечер, Людмила Константиновна. Ну і вось адразу мы ўжо анонсік зрабілі, што будзе мерапрыемства ў хуткім часе. Вось афішка у нас ёсць, адбудзецца. Ну, распавядайце, што адбудзецца 14 мая у вёсцы Заронова? Ну, 14 мая будем проводить такое семейное свято, называется «Гулі у бабулі». Ну, бабуля, я так разумею, это я, певно, так? Ну, чаму не? Значит, гулі приедут гости, где мы будем ладить такое белорусскомовное свято для всех, хто хоче в этот день поразмовлять по-белоруску. Ну, как не просто размовлять, а была некая тема, у нас будет и спевный ход. Сход, да, спевный сход. Вот тут будем спевать песни, усе присутные. Причем гэтыя ж песні, будете развучваць, так, і песні будуць цікава падавацца, таму што у нас арганізатары спеўнага сходу ўжо былі нашай тэлекавярні. І да, будзе майстар-клас по кераміцы, по фларыстыцы і дрэваапрацоўка. Вот самае цікавае, уся вёска чакае, як ж будзе дрэваапрацоўка Гэта, паказана пэўна, на вось вашы, тыя, што засталіся ад дрэва, былыя спілы, яны, мабыць, набудуць нейкія... Ператворацца ў нейкія вобразы, хутчэй за ўсё. Вось. Канешне, раз гэта гулі, то будзем і гуляць адпаведна. І што цудоўненька ў нас будзе, так гэта тое, што праводзіць гульні будзе наша любімая артыстка Раіса Сцепановна Грыбович. Так, што яшчэ цікавага? А вось глядзіце, тут сялянскія стравы, да? Напісана, якімі сялянскімі стравамі будзеце здзіўляць? Сала с огурком. Бульба, канешне, будзе бульба. Бульба будзе з печы, то есть тушаная ў печы бульба. Постараемся, канешне, і з цеста прыгатаваць розныя прысмакі. Ось, ну, калі... Напрыклад? Блінцы? Ну, не блинцы, мы что-нибудь, может, какие-нибудь там пирожки, может, какие там, по-разному у нас еще бульбяши называются, это мы сами так придумали, с вареной бульбы и начиночку такую, как люди нават отгадывали, а что там, вот мы так любим. Ну, может, с... Ну, яна ж ядобная, все добре буде, со стравником там. Гарантуем. Вось, ну, напевно, будуть і бандити наші класичні вже. Патлумажце, калі ласка. Так, почекайте, гэта свята сямейнае, якія бандиты? Бандиты – гэта звычайныя зразы, бульбяныя зразы, всередине начиночка мясная ці грибная. Ну, чамусьці ў Заронаве іх называюць бандитами. Ну, тому што не заўсёды мясная нам. Да, можа. Хіба абхітрылі. Некалі, як мой сын малы быў, і бабуля ўсё частавала гэтымі бандитами, он приезжает один раз: «Бабуля, а где твои солдаты?» Забыўся бандиты и солдаты. Ось. Конечно, постараемся, яшчэ, можа, і сакрэта ўсіх не буду выдаваць, якія мы там блюда. Ось. Але я спадзяюся, што ўсе, хто будзе, голодным ад нас не поедзе. То есть постараемся людзей. Ну, конечно, гарбатка будзе наша заронаўская. Мядок заронаўскі будзе. Вось мядовы кірмаш. Вы не казалі, калі мы до вас прыязджалі ў музей, вы казалі, што Заронова гэта мядовая сталіца
Витебского района. Ты это Ці можна говорила. Беларусі сказаць? Ой, можно и Беларуси сказать, потому Не что почуетесь. на самой справе у нас шмат людей, кто занимается медом. Причем мед высокоякостный. Это вот семья Семенчуковых, они там, по-моему, те не все Галинки их огороду занимаются. Вот. Это и Жохина Талина Михайловна, вот Сержук любите мед Это вот, есть, да, Талина я Михайловна. добываю. Да, вот и Евген Петрович Машера, правда, сын Саши займається медом. Ну і можна ще шмат Гаврилови, от Галина. Будемо їх усіх запрошати для того, щоб вони могли порадувати усіх присутних медом. Ну і, звісно, набити, хто захоче мядок. Гэта вось яшчэ мы пастараемся арганізаваць для аматараў набыцця сувеніраў і нашы дзяўчаты майстрыцы таксама рыхтуюцца да гэтага свята, яны робяць свае. Магніцікі. Не, магнітиков до магнітиков мы не дотягиваем, а вось ляльки сучасныя такие, там и вышивка у нас будет своя, и пляценне будет, и на шэдэўку сурветочки будут, от Оля Иванова рыхтуе. Вот, и наше отделение дзённага знаходжання пенсионеров, девчаты активно рыхтуются до гэтага. То есть будем по таких символичных ценах, каб набылі сувеніры. Я ведаю, што там будзе яшчэ сюрпрыз такі ў выглядзе нейкай печы, якая прыедзе з іншай вёскі. Да, плануем, што можа дранікі будуць у нас, як кажуць, жару з пылу. То есть продаваться просто там на месцы будуць выпякацца, і людзі, хто захоча, можа пачаставацца і Іван, ты такімі як ужо збірайся? Одно пытанне ёсць у мяне, трэба высветліць. Вось, Іван, пытанне каб пачаставацца на гэтым свяце, трэба будзе самому гэта ўсё гатовіць, гатаваць. Не, мы Івану все падрыхтуем. Уже приедешь у гости и будешь сам себе печь блины. Не, мы уже подрыхтуем все. Конечно, у меня ж печка натуральна, поэтому все будет гараченьким. И бульба тая тушеная, мою бульбу кто ел? Я. Ось. Ты ведаешь, что это смакота незвычайная, и пасля спрабуюць по моему рецепту, их не атрымліваецца. А что, у вас некий рецепт? О, конечно. Там печь такая. Приедешь, паспрабуешь мои бульбы. Толькі ў мяне. Дома няма чаго такое гатаваць. Гучыце, що тогда як пагроза, Іван. Ну, вось я не ведаю, як адносіцца да гэтага. Пад'язджай. Ну, зараз мы вернемся яшчэ да музея, але у нас тут ляжаць такія цудоўныя персанажы. Вольга, вось распавядзіце нам, калі ласка, хто гэта, што гэта за героі такія. Можна я залезу, да? Пожалуйста, конечно. Ой, что ты робишь? Я полез у медведя. Я тогда покажу, как наш дедушка тоже работает. О. Ну, это тоже своеобразная часть проекта «Гули у бабули». Такой пилотный проект совместный с нашими коллегами из Финляндии. Ну, у нас Витебск такие, что да. У нас проекты у этих с усими краинами света можно Совершенно правильно. Витебск наш такой дружный город, любит дружить с разными странами. Ну и вот мы запускаем такой пилотный проект, в котором мы будем делать, предлагать для наших маленьких зрителей, то есть для деток дошкольного и младшего школьного возраста, ну и, конечно же, их родителей, такой замечательный кукольный спектакль о жизни вот этого финского дядули, дедушки, Уки. Зовут его, да, дед Ука. И медведь, там еще будут герои, да, и медведь здесь у нас есть, и есть у нас собачка и котик, то есть, в принципе, герои, которые нашим детям известны, да, и близкие. Это будет такой вот интересный сказочный спектакль, интерактивный, мобильный. Сенс, так, сенс у чым, что, ну, наш белорусский театр лялька, это, той наш гонор, але тут, я разумею, сенс у тым, что он мобильный. Да, мы решили сделать такой вот наш театр мобильный для чего? Для того, чтобы можно было выйти на место к детям, провести в любом и учреждении по приглашению вот такой спектакль небольшой. И еще такая интересная
ну, может, она, конечно, уже и не новинка на сегодняшний момент в детском развитии и воспитании. Это интерактивный спектакль, то есть где актер вместе со своим героем привлекает активно детей, создает проблемные ситуации. И именно... Бок дети не просто глядачи, а и непосредственные Да, для того, чтобы дети выступали в роли, ну, таких своеобразных актеров, помогали вот в данном случае вот нашему доброму Мишке решать его проблемы. А вот эта интерактивность не означает, что сценарий еще не дописаны, что это все будет отбываться нават на месте? А, в сенсі момент импровизации такой Так. ты маешь на увазе? Ну, я думаю, что нет, потому что, в общем-то, все проблемные ситуации создаются все проблемы, они определенного рода, поэтому для того, они именно подведены к тому, что дети знают, как себя вести, где, и для того, чтобы, ну, вот, например... Да, распавядзіце нам пра што будзе. Ну, і наколькі я ведаю, што гэта будзе не адзін спектакль, а будуць Да, это будет серия такая А определенная. это да. будут некие каски, ці гэта нечто выдуманное персонального? Нет, это каски. каски, да, Але на белорусской. выхаваўчыя. Воспитательные сказки, которые спектакль будет на белорусской мове. И все ситуации, которые разыгрываются в этом спектакле, они детям знакомы. А так как наш вот Мишка, он живет в лесу и многого не знает, например, как себя вести в гостях или как знакомиться с детьми, как себя вести за столом. Поэтому ребята при помощи, конечно, наших остальных героев, вот нашего дедушки Уки и котика, и собачки, которые будут наводящие вопросы задавать, привлекать наших ребят к участию. Да. И дети будут рассказывать вот нашему Мишке, как же нужно себя вести правильно, чтобы все было красиво, и чтобы Мишка у нас был вежливым героем тоже, становился хорошим. Ну, наколькі я ведаю, мы можам ганарыцца тым, што пераклад гэтых казак даслаў сам Якуб Лапатка, які пераклаў на беларускую мову фінскую калівалу, якая зараз лічыцца, не лічыцца, а на ёсць гэта самы буйны беларускамоўны паэтычны твор. На белорусской мове калівала. Вось гэты аўтар даслаў пераклад гэтых казак на беларускай Совершенно мове. правильно. Он дал, конечно же, и свое добро нам на то, чтобы мы использовали именно его сказки в своем творчестве. Ну, казки он пераклаў, а казка Цімы Віхавайніна, так? Фіна, яго калегі з універсітэта Хельсінскага. Совершенно верно, Можа, і будзе шанец яшчэ сустрэцца і з аўтарам. Потому что гэта ўжо не тыя, каго няма, а сучаснік. Прабач, а лялечны спектакль гэта адзінае, што будзе для дзяцей? Ну вось гэта сямейны празднік, усе прыедуць, гульні, якія будуць, яны будуць разлічаны на дарослых ці таксама на дзяцей? И на детей, и на дорослых. Ну, гэта значыць, што калі хто-небудзь прыедзе са сваім... Калі хто-небудзь прыедзе са сваім... І песні ж таксама можна спяваць усёй сям'ёй. Все разом. Можна. Вось. А ввогуле, ну, Вольга, да вас пытанне як да настаўніцы, да, пачатковых класак. Як вы думаеце, у нас у горадзе ці дастаткова ладзяцца мерапрыемствы і святаў для дзяцей? Ну, мы не кажам пра тое, што там звычайна нейкі самадзейнасць, да, а вось нейкі такі, каб дзеці маглі прыйсці са сваімі бацькамі разам і вось паўдзельнічаць у такіх цікавых спектаклях. Ну, вы знаете, что я думаю, что, конечно, для тех родителей активных, которые, в общем-то, хотят своих детей развивать, они могут найти много всего интересного в нашем городе. Это какие-то и массовые мероприятия, и, конечно же, и мероприятия, в которые проводит театр «Лялька», и различные музеи, и учреждения образования, в том числе и учреждения дополнительного образования. Я думаю, что в нашем городе достаточно мероприятий, именно созданных для детей и для их родителей. Но, однако, хорошего много не бывает. Конечно. Поэтому я думаю, что да, это будет только лучше. Тем более, что все-таки таких именно кукольных, мобильных театров, которые на белорусской мове расповедаются, их не так уж и много в нашем городе. Я думаю, что лишними мы не будем на этой арене. Ну, Вольга просто пачынае свае першыя крокі да беларускай мовы, яна пакуль саромеецца паказаць свой талент, дарма, дарэчы. Але, прабачце, усе спектаклі будуць на беларускай мове? Так, конечно. Да. Все спектакли будут на белорусской мове.
Это тоже сделано для того, чтобы наши маленькие зрители могли и понимать белорусскую мову, и пытаться разговаривать на ней во время спектакля. Так изучать А ці её. плануюцца таксама пастаноўкі нейкіх беларускіх казак? Я думаю, что в будущем мы, конечно, тоже будем пробовать и Карцефінскія белорусские. казкі ў Беларусь, а беларускія казкі ў Фінляндии. Это было бы тоже очень здорово и замечательно. Я думаю, что главное начало, а уже продолжение должно быть интересным и познавательным. Ты, Сяржук, нават ужо зжыўся з гэтым мядзведзікам. Мы падобныя, Ён і па колеры падыходзіць Мы да і твайго ўвогуле, і пінжака. па камплекцыі таксама, могу Есть сказать. такое. Есть такое. Наш Мишка тоже, он такой интересный, он, несмотря на то, что он такой не всегда, пожалуйста, грамотный у нас в наших сказках, однако вот он такой, что не любить и не уважать его нельзя. И хочется его и пожалеть бедненького, и научить, как же правильно себя вести. Да. Это добра, мы спадзяемся, што адбудзецца, так, паказ спектаклю. І яшчэ, да Людмілы Константиновны, чалавек заняты, і трэба ўжо ляцець жа ў Заронова, шмат мерапрыемстваў. Распавядзіце, якія яшчэ бліжэйшыя мерапрыемствы чакаюцца ў вашай Массовые вёсцы? мерапрыемствы у нас у Заронове, гэта не першае будзе такое. Мы пачынаем год, это вадохрышчам. Вось фотографии, покажи, пожалуйста. С 2008 года у нас массовый заплыв. 19 студеня. Народу шмат, але больше апранутых. Так это ж пакуль назіральнікі, потым уже як старт даём, батюшка як асветіць усё, тады пашлі. Напрыклад, у прошлым годзе, больш 100 чалавек заплывала ў нас падчас вадохрышча. Таксама такое вялікае свята гэта купальня. До нас приезжают нават люди, вот один год у нас Москва приехала, и всю ночь они всю программу, что они просили, откупалили. И нават качанне ў траве у России было, и купанне. Згодна з усімі абрадамі, як павінна быць. И за медом пошли у полове 5. Пчол будзілі. Гости отъезжали, захотели вельми меду. Я их частовала чаем с медом, так они захотели купить мед, ходили куплять еще мед. Вот, это такое массовое у нас мерапрыемство. А так народные обрадовые святы мы ладим, пачынаючы весь с зимнего циклу от коляды и заканчивается колядой. Пачынаецца с коляды и заканчивается колядой. А вот яшчэ, Іван, на твоё пытанне, што для дзетак яшчэ будзе у нас падчас гэтых гуляў, я хочу сказаць, што экскурсія ў наш музей для дзяцей можа будзе самым лепшым відовішчам на ўсе падчас нашых гуляў у бабулі. Таму што дзеці надзвычай любяць, і там можна любая асоба, маладая, юная асоба, там для яе шмат цікавасцяў, поэтому дзеці будуць задаволены. А якая зала самая цікавая для дзяцей? Самая цікавая нячысцікі, гэта, канешне, потом коллекцийная зала, дети просто шалеют. Где вось гэты і упрыгожаны для ялинок, так? Да, ёлочные цацки, где. Потом и советская зала, ностальгия, так само, надзвычай популярная. Это для батьков? И для батьков, и для детей. Сегодня у меня была Яновецкая школа у музея. Так, дети все там, и солдатские, и фуражки, и школьные сукенки, советские, конечно. Для их было все цікаво. Потому дети, у меня дзіцячых 2 куточка в музее есть для самых маленьких детей, якія яшчэ поўзаюць. И то у меня есть их где, чем занять в музее. Поэтому, я думаю, по всех интересы будут во всех. Я так разумею, Иван збіраецца з дзецьмі прыехаць. Я прыеду вось у гэтыя куточки для тых, хто поўзае, для зусім маленькіх. Там есть коник, можешь на конику пагойсаць. Драўляны конік, так? Добра, я думаю, што гэта будзе цікава. Мы працягнем яшчэ размову далей пра гэта мерапрыемства. Дзякуй, што да нас завіталі. Мы спадзяемся, што спектакль адбудзецца. Галоўнае, каб было добрае надворье. Да, это самое важное. Да, 14 мая. Потому что все это будет на улице отбываться. И як бы хотелось, каб Сонейка нас радовала. Хаця б каб дожджыка не было. Але калі Сонейка гэта ў ідэале. Добра, дзякуй, што прыйшлі. Мы яшчэ сустрэнемся з вамі на гэтым свяце і прапануем разам з намі паглядзець
кліп удзельнікаў гэтага свята. Будзе канцэрт гурта «Рэлікт», таму разам раім паглядзець зараз кліп гэтага гурта. Садится, каб узняться, ніколі у себе не сумнівайся. Цемра адыдзе, святло адрадзіцца. Сонца ўсходзіць, сонца ўсходзіць, сонца ўсходзіць, сонца. Разлюбіў свой шар, трава расце. Мы отменяем страх.
Ось такая песня і кліп з альбому «Лекавыя травы». Як ви вже зауважили, хто з самого початку глядить нашу програму сьогодні, у нас вся студія у нейкіх травах, да, і ось і дівчата у нас сидять ось у таких вяночках, і калявані там. Ну, так само некие вянушки, они не бачат, что тут. Это оборонили тебя от всяких злых духов. Добре. Да, дык у нашей студии сегодня Алена Петрова, кіраўнік студии «Салікс» Державної установи едукації, Віцебський городський центр додаткової едукації дітей і молоді, і Ксюша Туркова, Навученко Алена Петровна, так, студії «Салікс». Ну, Алена, одразу до вас, до тебе питання, ми вже шмат знайомі, да? Алена, ти біолог. Як так атрымалася, што не біялагічнымі справамі і займаешься, так, а прийшла до декоративно-прикладного мистецтва? Все оказалось очень просто. В школьное свое время, где-то в 13 лет, я встречаю замечательного педагога Майрию Артемовну на станции юных натуралистов, она тогда называлась. Она преподавала ботанику. Я просто влюбилась в этого педагога, и в самом процессе я как-то так спросила, а что нужно для этого сделать, чтобы я была точно на таком же месте, как вы? Она сказала, закончить спедунивер, биологию. Вот. Я даже забыла об этом. И в моей судьбе постепенно, поэтапно происходили такие события, которые привели меня точно в такую профессию. Только, конечно, я больше занимаюсь природным материалом, и это декоративно-прикладное искусство. Вот. Добра. Лена, ну, наколькі я ведаю, так само будеш удзельнічаць у гэтым свяце гулі ў бабулю Заронова, так? А чым будзеце вось з Ксюшай і хтосьці яшчэ таксама будзе з Навученко, так, студыі Да, «Салікс»? Катерина Чым будзеце здзіўляць наведнікаў гэтага свята? Вы знаете, что все интересное рядом. Весна, такая пора благодатная для флориста. Далеко не надо идти. Везде все распускается, буйствует. Но это сегодня. Вчера буйствовало, сегодня это вдруг завяло, а завтра мы даем новую жизнь. Поэтому сено, растения, которые расцвели, затем травы интересные. Все это материал для будущих мастер-классов, которые пройдут, конечно, вот здесь, в Зароново. Я думаю, что даже человек, который никогда не занимался природным материалом, ему будет очень легко понять, пройти такой, значит, сеанс психотерапии, потому что когда человек впервые арт-терапии, да, арт-терапия. И вы знаете, когда человек это попробует, он никогда это не оставит, он запомнит на всю жизнь. Я надеюсь, что родители с детьми активно откликнутся, приедут на мастер-класс. Это вот. то, что, Иван, ты пытался, чем будут заняты дети. Ось одразу питання, Іван, у тебе є питання? Хацеў запытацца пра ароматэрапію, таму што гэта ўсё яшчэ мае свой нейкі пах. А ну як тебе бадзёрыць ці наадварот Вось я не ведаю. як на сенавале? Яшчэ пачакаем хвілінак 20 і потым побачым, калі я засну. Да, кстати, занятие природным материалом – это прежде всего здоровье, потому что, как видите, это экологично, сам процесс экологичный. Все, что мы не делаем, вот видите, ничего, нет красок, искусственных, химических материалов. Поэтому, конечно, все травы, которые имеют аромамасла, они несут нам постепенно, отрываются молекулы арома масел, и мы это вдыхаем. Поэтому это поднимает иммунитет. Вот, во-первых. Во-вторых, это нас развивает наше творческое пространственное мышление, наша моторика развивается. Ну, для детей, конечно, это особенно. А нам не поздно уже? Я думаю, что нет, это никогда не поздно. Тактильность никому еще не мешала. Вот. Мне цікаво, Лен, я крыху переб'ю. Да. Вось ты казала, што нават хто прыедзе і першы раз паспрабуе, хто ні разу ніводнага разу не спрабаваў працаваць з такім прыроднымі рэчывамі, все роўно будзе ўсё проста адбывацца. Вось мне зараз пытанне да Ксюшы.
Ці правду кажа Алена Васильевна, что гэта так будзе просто. Конечно, правда. Да? Это действительно, если понять, как это делать, это сможет сделать каждый. Начиная с простого, потом развиваться и делать что-то более сложное. Слушай, а ты памятаешь, что ты первое зробила? Да, я помню, первое это мое было дерево из цветов. Я просто шарик из сена обклеивала цветами. Это было самое первое, что я сделала. Да, самая популярная работа у Да. детей, которые Просто шарик сена? Да. И обклеивать Огромный цветами. аппетит на растения, и вдруг их можно много наклеить, и все, и так хорошо. Да. И скажи, вот много техник ты прошла вот в работе с природным материалом? Ведь Ну, после него достаточно. Пасля началось... того, як ти наклеїла Да. гэтыя кветачкі, Да. што пайшло? Кошыкі, Да. можа, плялі нейкі, не? Да. Тому што я ведаю, што вы Мгм. таксама ж займаецеся і лозаплятеннем. Да, Плела и корзины разные, в различных техниках работала, и в технике синопластики, и в технике лозоплетения. Вот, и самой флористикой занималась. Достаточно много техник, но мы, как правило, работаем в смешанной технике, потому что когда это что-то в одной технике, это неинтересно, и мы любим экспериментировать, смешивать. Называется фьюжн. да, современное слово. Да, мы сочетаем несочетаемое. Слушай, это твои вот такие Да, это мои миниатюрненькие медведенятка такая? Да? О, может быть, еще, да. А ближе. тут Ніка, це ціла сямейка, гэта, так разумею, Да, этих котят два еще можно такие будет- шалапуты Да. котянятки, хлопчики и дзяўчынка такая, Да. да, все А такое. ось тут их маці побач со мной. Нет, тут котяняты, Ваня, тут медведица одна. медведица? Вось, та. Тебе так само, Міша. Ну, пробачте. Ось я б хотів, я веду, каля Вані лежить така заготовочка, нарихтовочка, і ми можемо з Іваном паэксперыментаваць, наколькі гэта просто зрабіць чалавеку, які ніколі не сутыкаўся. Ты ж не сутыкаўся з гэтымі матэрыяламі? Ну як табе сказаць? Ну, як ёсць. Не, ніколі. І мы можем, ну, хоць нешта паспрабаваць з Іваном зрабіць. Я думаю, што Ксюша дапаможа. Да. Да, Ксюша, калі ласка, А, можаш зараз я буду нешта рабіць? Абавязкова. конечно. Вужикаў ты, ой, не вужикаў, а птушачак ляпіў з теста, але меў я атрымаліся вужыкі. Так, Вось, пожалуйста. Ксюша, ты можаш зараз распавесці крыху, што Івану трэба рабіць, і што гэта, а вось што гэта за птушка такая, таксама. Вот можно увидеть здесь уже готовые птушки, которые символизируют весну, новую жизнь, Пасху, расцвет. Эта птица очень хорошо, конечно, идет в подарок, но самое главное, она остается в семье надолго и может передаваться по наследству, как говорится, потому что в ней собрана вся энергия вот этих трав, она вся натуральная из трав, и только добавлены нити. Вот, и, как видите, разные техники здесь еще. Это сенопластика. Вообще это будем разделять. Это объемная флористика, сенопластика. Ну ось вот. зараз Да. мяне будуть Зараз навчаць, уже як Ксюша гэта будзе трэба рабіць. расказваць, што Да, трэба там рабіць. Заготовка Заготовочка. птички. Вам нужно наматывать ниточки так, как вам нравится. Мгм. Птушка буде, так? Да. Наматывайте ниточки так, как вам Наколькі нравится. я ведаю, Сильно треба? Ну да, достаточно плотно. Іван, я просто ведаю адзін такі сакрэт, таямніцу. Лена мне шапнула напярэдадні праграмы, што калі ты зробіш гэтую птушку, ты Да. хутка ажэнішся. Да, все-таки она символизирует. Гучыць як вызов нейкі, ты ведаеш? Это не вызов. Нет, вы знаете, действительно эти предметы символичные и несут такой сакральный смысл. Если в семье, в доме появляется такой талисман, поверьте, жизнь меняется в лучшую сторону, потому что сколько тепла и вообще, ну не знаю, хороших помыслов в этой работе, обязательно люди, которые сами сделали еще эту работу, это еще усиливает еще больше вот сам этот момент, когда он исполнится. Да, загадывай желание обязательно. Зараз, пакуль Іван там змагаецца з птушкай, я раю паглядзець наступны сюжэт, таму што у нас свята будзе адбывацца ў вёсцы Заронава. будуць лапкі, І так? невялічкі сюжэцік у нас пра музей гісторыі Заронаўскага краю.
Заронаўскі гісторыка-этнаграфічны музей, якому ўжо 28 год, можна лічыць сапраўдным цэнтрам выхавання, адукацыі і асветы. Гэта гордасць месцічаў, візітная картка вёскі. Штогод каля 1000 наведвальнікаў з розных куткоў зямлі бываюць тут. Запрашаем всіх людей у Заронаўскі музей. Наведайте музей у школе, не пашкадуеце ніколі. Выхаванцы Людмілы Нікіцінай, стваральніка і кіраўніка музея, самі ладзяць экскурсіі для турыстаў, ахвотна дзеляцца інфармацыяй і цікавымі звесткамі пра унікальнасць гэтага мястэчка. Дзякуючы сумесным намаганням і нястомнай паўсядзённай працы заронаўцаў, сёлета ў музеі расчынілі дзверы яшчэ дзве залы беларускай міфалогіі і паветка. Цяпер жартуюць, у нас тут водзіцца ўсялякая нечысць віртуальная, балотнік, вадзянік, ягіня, дамавік і лесавік, а ў паветцы сабралі ўсё, чым багата гаспадарка селяніна. Збіралі па вёсцы не толькі па нашай вёсцы, амаль па ўсяму раёну, а можа і вобласці. Людміла Канстантіна наша вельмі вялікая вандроўніца. Калі яна кудысьці паехала, то абавязкова прыедзе з новым экспанатам. Музей – гэта не проста нейкая хата, у которой стаяць нейкія прадметы. Гэта гісторыя, мы жывём гэтым музеем. Заронаўскі музей – гэта не проста скарбонка памяці і даўніны. Гэта яшчэ і багаты матэрыял, прыдатны для вывучэння гісторыі свайго краю. Музей двойчы пацвярджаў званне народнага, а сёлета быў удастойны звання лаўрэата прэстыжнага рэспубліканскага форуму, дарэчы, адзіны з Віцебскай вобласці. А яшчэ ў планах заронаўцаў напісаць кнігу пра сваю вёску. І гэтая работа пачалася. Будзе што пакінуць у спадчыну сваім нашчадкам. Ну вось, нешта ў мяне атрымалася, не ведаю, ці падобна гэта на птушку. Я хочу сказаць, што лепей за птушку, якая была з цеста. Гэта Дзякуй дакладна. табе, калі ты гэта памятаеш і нагадваеш усім. Кожны раз. Ну, як у мяне атрымалася? Замечательно, это вам подарок. Ой, дзякуй. Дзякуй вялікі. Яечка потым, калі перапяліны вып'еш, можаш начапіць, глядзі, вось як тут. Гэта таксама сімвал дабрабыту. Іван, як адчуванне, вось калі сена ў руках? Заўсёды гэта нешта ламаецца, таму што трава сухая, і заўсёды думка аб тым, каб не сапсаваць вось гэта. Але мне казалі, што ўсё добра, так і трэба. Вось таму, вось што мне атрымалася. Ну, задавальненне адчуў? Ну, ёсць такое. Ёсць такое. Ёсць такое. Лена, наколькі я ведаю, ну, раней ты працавала з больш традыцыйнымі матэрыяламі, так, гэта тая ж лаза, а зараз ўсё больш сенапластыкі. Гэта мода ці такая вось асабістая нейкая прага працы з новымі матэрыяламі? Потому что я ведаю, что в Европе это вельми популярно. Да, популярно очень в Европе. Но вы знаете, что главное, что если есть какая-то идея, образ, то легче всего выполнить его при помощи сенопластики и трансформировать свою идею через природный материал. Тогда это материализуется сразу же, видите, в какую интересный предмет. Поэтому это не только мода, но даже в образовании дополнительном, где я в студии Саликс преподаю, сенопластика является вообще-то самой любимой техникой является, потому что она сподручна вот малышам и взрослым. Это нравится всем. Даже вот когда недавно был у нас спектакль флористический на открытии выставки городской, да, очень много предметов было из сена. Да. Алина выставы, так. Вот в таком костюме вы видите очень много сенопластики, даже корона из сенопластики, ярила и очень много растений, которые на ней. А вот гэта, наколькі я ведаю, гэта калядная зорка, якая, дарэчы, на выставе на республиканской калядная зорка. Да, 3-е место, а в области 1-е место. Ці наадварот? 1-е место в области, 3-е на республике, да. Наталья Крюкова, моя маленькая ученица, достигает в сенопластике больших успехов. В нее дается миниатюра. Очень хорошо. Вот. Да, конечно, пожалуйста. Да. Вот. І... Дарэчы, я
Бачу, тут вельмі знакамітых людзей. Гэта Эдгард Запашны і группа «Герои». Герои. Да, которые тоже увлеченно сделали эти работы, птушка, но сам Эдгард делал медвежонка. Ось такого, як у Вані стоїть, Да, так? да, очень похожего. То, что очень я сбыл с похожего. котиком, а это Вот медведь. даже вот такой. А, вось він. Вот. Ёсць він Вот. працэсе стварэння В гэтага студии вобраза. Саликс он изготовил для своего проекта кукла вот такую игрушку из сена. Вот. Ну, а калі людзі прыедуць на свята, вось гулі ў бабулі, Да. так? І вось яны скажуць, о, мы таксама жадаем зрабіць такую ляльку, як Эдгард Запашны. Да. Ці можаце вы ў гэтым дапамагчы? Можем. Очень. Значит, потому что у меня хорошая команда. Мои ученики талантливые. Это моя команда, которая с ней ничего не страшно. Во-вторых, Глядзіце, уже... якія кошыкі. Да. Вот. А вот И... да, Ксюша, можна звярнуся? Ксюша, а ты дапамагаеш Алені Васильевне, калі прыходзяць вось дарослыя, напрыклад, да, я хочу зрабіць вось гэтае, Алена Васильевна такая, так, Ксюша, дапамажы, калі ласка. Да, есть такое. Ёсць, да? Да, если Елена Васильевна очень чем-то занята, то она просит меня, чтобы я кому-нибудь помогла, показала, как это делать. І ў гэты момант ты адчуваеш перавагу над дарослымі? Нет. Ну, я просто рада, что я могу кому-то чем-то помочь, показать что-то, так сказать, передать какой-то опыт, чтобы они могли сделать это тоже сами. А вось гэты праект дошкі, наколькі я ведаю, так? Да. Дошкі. Глядзіце, якія цікавыя рэчы можна, здаецца, звычайныя зусім матэрыялы, да, А трава, старый але забор як может цікава. превратиться в хорошее, значит, полотно для природного материала. Здесь все наше местное. Это и береста, и ветки яблонь, вот, и наши травы точно так же, которые прекрасно смотрятся на фоне старого дерева. Вот этот проект. Доски. А наколькі я ведаю, вы яшчэ падрыхтавалі, ну, калі магчыма, да, такое здзейсніць будзе, вы падрыхтавалі сюрпрыз для гэтага свята для заводчыкаў сабак. Да, конечно. У меня такая есть мечта, чтобы флористика еще была такая, значит, прикладная, потому что украшения это одно, приятно дарить, но если у нас будут там такие герои, как животные, собачки, котики, то почему... Калі собачек не провезут, мы можем там запросить, например, козочек неких? О, да? прекрасно, да, уже весенний такой весенний проект, когда с цветами и рядышком животные, то украсим и козу. В общем, самая главная моя цель – это научиться сделать саму заготовку флористическую, учиться сплести венок, либо какую-то интересную конструкцию, тогда, если участвовать будет много людей, то будем как-то организовывать конкурс. Это будет очень весело, я думаю. Такая фотосессия для животных не оставит равнодушным никого. Вы ведаеце, Вот. калі б моя птушка, якую я зрабіў сам, упрыгожвала б нейкую козачку, мне здаецца, што яна б яе з'ела. Так раньше было, когда стадо выходило весной рано весной в поле, коров украшали венками на рогах, они выходили, это как оберег считался на весь период этого года, и все хозяйки это делали. Это был праздник. Почему мы забыли свои истоки? Вот, ну, рядом козочку поймаем, сделаем. Ну, я думаю, жывёлы ў вёсцы Да, дастаткова. достаточно, конечно. Так. Лена, адкуль матэрыял? Я ведаю, што ў студыі просто столькі шмат матэрыялаў, дзе ён знаходзіцца, наколькі ведаю, можна просто ў горадзе і да, не абавязкова ехаць у лес, не обязательно даже, конечно, потому что вокруг, пока мы идем по улицам, мы видим очень много опавшей листвы, которая скошенная газонная трава, она пригодится, конечно, если в хорошем месте, она пригодится... Карацей, можна адразу сказаць, Да. вось гэтыя аранжавыя чалавечкі, якія косяць, да, і не даюць спаць нікому ў горадзе, калі ласка, не заграбайце ўсё, не выкідвайце, вось, калі ласка, на Леніна 24/15, подвозьце, калі ласка, Алені Васильевне, і яна разбярэцца, што з гэтай травой рабіць.
Да. Ну и, конечно, само устье реки Двина тоже очень богато. Например, есть там такой интересный природный материал, как пузыреплодник, такой вот осока пузыреплодная. Это возле меня? Да, можно ее взять? Такая страшная некая назва, я уже боюсь. Ну, пузырчатая такая осока. И вот Ксюша сделала ее до... Это некий весельный такой букет. Час назад сделали. Да, конечно. Вот. И благодаря этой осоке мы, конечно, выполняем, смотрите, гобелены, объекты различные, это же и веночки. Поэтому уже как раз-таки все будет готово в природе, мы сможем там на месте нарезать. А то, что касается Витебска, у нас все рядом. Главное, что мы о газонах не говорим, то есть цветы, где растут. Для города мы это не трогаем, а только вот природный материал. Остальное нужно вырастить самому. Это не растет в природе. Это все вырастет. Да, гелихризум, статицы. На жаль, Алена, у нас нема часу уже. Я думаю, ми заінтригували людей. Яны приедут у Заронова, и вы больше розповідете разом з Ксюшей, так? Конечно. А дякую, що прийшли. Запрошаем на свято, так, разом з вами. Да. И заставайтесь з нами, давайте поглядим Александра Крынмана, веселого вельми человека, потрапу телек. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Привет, привет, пока-пока. Есть такая песня, господа, но в этой песне между словом «привет» и «пока» есть еще замечательная рубрика, которая называется «Попади в телек». Именно сейчас она и берет свое начало. Давайте стартанем, так стартанем. Здравствуйте. Здравствуйте. Как зовут? Екатерина. А меня тоже. Как вам такое имя? Вот я говорю, папа, зачем ты со мной так поступил? Детский сад мимо пролетел, школа мимо пролетела. Екатерина Александрович меня зовут. Да, я ведущая рубрики игры «Попади в телек». Скажите, пожалуйста, Екатерина, где такая красавица бывает? Учится где-то, работает? Где обитают красивые девушки? В ВГМУ. В ВГМУ. Это Витебский государственный мексиканский университет. У нас там обучают варить текилу из кактусов, да, и носить широкие такие сомбреро, да? Ну, такое бывает. Особенно, когда препараты не по рецепту выписываешь, такое бывает, да? Ну, скажи, пожалуйста, Кать, ну кем будешь? Каким врачом? Врачом чего? Что врачевать? Душу, ногу или лоб? Что? Я врачевать не буду. Ты будешь продавать лекарства? Да. То есть я уже заглянул. Да? Ну, скажи, пожалуйста, а если придут к тебе люди и скажут, у меня болит ухо, что ты вот пропишешь? Так я ничего не пропишу, я отправлю в поликлинику. Идите в поликлинику. У нас тут от ушей ничего нет. Вот там лор вам скажет, да? Да, конечно. А как лор по-научному? Оториноларинголог. Вот я это не могу выговорить. А вы можете 10 раз подряд выговорить это слово? Раз, давайте. Оториноларинголог, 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 оториноларинголог. Вот этим людям нужно работать на телевидении, а не вот эти. У нас есть тир, баскетбольное кольцо, футбольные ворота. Что выбираете? Тир. Тир, отлично. Отличный выбор. Сейчас я все тут заряжено. Смотри, держите пистолет. Проходи. Она сама. Самострел произошел у нас. Было? Было, Кать, ну это круто, это невероятно круто. Молодец. Проходи, вот сюда, остановись. Все, ты попала в телек в прямом смысле. Теперь давай в переносном привет и поздравления. Все, что захочешь, давай. Передаю привет всем своим близким, родным друзьям. Рубрика «Попади в телек». Да чего ж ты была красива. Я в нее попадал с Каринманом и судьбе говорил спасибо. Расскажи мне, где такие красивые девочки обитают? Где учатся? Во второй гимназии. Во второй гимназии. Ну, с английским уклоном школу, да? Да. Ты вот на английском много уж слов знаешь? Ну так все. Сколько? 500? Не знаю. 502? Никогда. Как будет по-английски наш оператор похож на толстяка?
Я не знаю, как это. Срочно нужно проработать эту версию, потому что он действительно на него похож. Вот. Но не будем о нем, давай о тебе. Как вообще учиться? Хорошо, плохо? Ну, так все. Двойки? Нет, двоек нет. Восьмерки? Есть. Одна, да? Нет, пара. Пара восьмерок есть, это здорово. Ну, это уже хорошо. Это уже задел для того, чтобы, собственно, подниматься на 9 уровень, да? Ну, конечно. Пора уже? Ну, в каком классе? Стараюсь, в 6. В 6 не надо, все. Отменяется, миссия отменяется, да. В 6 можно просто быть красивой девчонкой, улыбаться вот так, наслаждаться жизнью. И, конечно же, мальчики Чем есть? учиться? Нет. Не нужны? Нет. Они плохие? Да. Как я, такие, фу. Как наш оператор. Нет. Похожий на толстяка, да? Нет. Чтобы попасть в телек, тебе нужно выбрать одну из наших 3 телекомишеней. Что выбираешь? Сюда. Футбол, да? Отличный выбор. От штанги, молодец, давай. Ой, молодец. Проходи вот сюда, ты попала в телек. Теперь ты, собственно, попадаешь в телек в прямом смысле, передаешь привет, поздравления, все, что захочешь. Можно спеть? Петь я не умею. Стихи? Не знаю. Английский рэп? Йоу-йоу? Come on, together, because together. Нет, не знаю. Ну, давай, привет. Всем привет. Друзья, немножко хотелось бы подольше с вами посидеть тут, постоять, полежать, попрыгать, да что угодно поделать, но рамки вот такие вот ограничивают не только меня, но и лимит нашей вообще вечерней программы. Поэтому на сегодня все. Меня зовут Саша Кариман. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Мы зноў-такі запрашаем вас на сямейнае свята гулі ў бабулі, якое адбудзецца 14 мая ў вёсцы Заронова. Уваход, дарэчы, вольны. Вольны гэта... Грошай не трэба. Вот это не надо. Не, вот это не. У мяне нават для наших телегледачоў ёсць сюрпрыз невялікі. Які такі сюрпрыз? А вось такі. Олег, пад'едзь, калі ласка. Мы развітваемся с вами до заўтра. Жадаем несумнага вечара. Ось так. Шчасця, здароўя, кахання. Пакуль. Для вас выступае зараз Крысціна Кашперка, салістка Віцебскага раённага цэнтра культуры і творчасці. Пабачымся. Там, где наша стежка цераз поле, вся духмяной выслана травой, только спевы птушек в навоколе, там, где милые миловались с тобой. Засталась только во вспоминах, а солодатая дыву снах. Любы мой, усё, что ты покинул, только попел, только горечь на устах. Засталась нібы в полі хваіна, я узнялась, только крылаў больш няма. Засталась, як за тынам та вярба, засталіся толькі боль ды журба. Толькі ж я начэй цябе чакала,